Hais nyob zoo na, nyob zoo rau cov me viv ncaus los yog tias cov niam tsev txiv tsev txhua txhua leej nyob rau saum huab saum cua no. Zam txim rau nej txhua leej txhua tus. Hnub no kuj yog ib hnub vas thib 23 lub 5 hlis ntuj, yuav tag lub 5 hlis ntuj lawm tiag tiag ib tsoom phooj ywg. Cov xyoo no yog ib lub xyoo phem tshaj plaws ua rau tej khub niam txiv twb sib sib hlub los haj tseem sib ntaus sib tua. Tej khub niam txiv twb tsis xav kom sib nrauj los cia li sib nrauj. Zoo li yam kuv txawm tham rau nej os, kuv lub neej, kuv twb tsis xav kom sib nrauj los tos nco lawv tsis yuav yus lawm ces yus yuav tau ua ib siab. Es lub neej ntawm kuv ces kuv qhia rau nej hais tias nej txawm tsis xav hnov los kuv yuav muab coj los tham ua ib txoj kev rau sawv daws kawm kom txhob ua li kuv. Vim hais tias lub neej nyob tsis xav kom sib nrauj los yog yus tsis xav nrauj lawv ces lawv xav nrauj yus ces yeej yuav tsum tau nrauj xwb thiaj tag. Ho yog hais tias yus tus txiv hlub hlub yus es yus yuav nrauj nws xwb xwb no los yeej nrauj, yeej ua tau li ntawd na. Txoj kev ua txij ua nkawm yeej tsis pom tom ntej. Es kuv thov zam txim rau cov phooj ywg nej niaj hnub tham kuv hais tias kuv yog ib tug poj niam tsis zoo es kuv thiaj li nrauj kuv tus txiv los yog tias kuv tus txiv thiaj nrauj kuv. Es kom txhob pab nyiaj rau cov niag poj nrauj zoo li kuv no. Es tsam ib ntsis ces lwm tus poj niam yuav muaj muaj siab mus ua plees ua yi li kuv. Tiam sis kuv hais rau nej hais tias txawm nej tsis pab kuv los pob nyiaj nej tsis pab kuv ntawd nws tsis npaum li cas. Luag hais tias tau dawb ces yuav mus dawb, ho tau dub ces yuav mus dub los yeej muaj tiag. Luag muab nyiaj muab txiaj rau yus muab dawb ces yog hais tias muab kua muag iab muab kua muag dawb xwb, nws tsis yog muab nyiaj tiag tiag kom yus coj los npaj tau ib yam dab tsi. Luag txawm muab rau yus muab dawb los yeej yuav tag dawb, vim yog hais tias yus txoj kev khwv nyob hauv yus lub neej, thaum yus khwv khwv lawm yus thiaj li xav muab siv yam tseem ceeb. Ho thaum yus tsis khwv no ces tau dawb xwb los yus yeej xav muab coj mus yuav tej yam khoom tsis muaj nuj nqis los yeej muaj na. Qhov no yeej muaj tseeb raws li sawv daws hais thiab, tiam sis kuv yog ib tug niam tsev. Sawv daws yuav ntaus nqi hais tias Mim Kwm Li, peb txhob pab nyiaj, peb txawm pab los nws yog ib tug niag nkauj fa xwb, nws tsis tseem ceeb rau peb, thiab peb pab nyiaj rau nws es tsam luag tom tej cov poj niam thiab peb cov poj niam es lam tau lam mus xyaum nws txoj kev. Tab sis nej xav yuam kev, qhov no nej yeej hais rau saum huab saum cua, nej yeej hais lawm hais tias kuv no yog ib tug niam tsev tsis zoo rau kuv tus txiv es rua muag tsua los kuv tseem siv mus ua, saib tsis taus kuv tus txiv kuv tseem siv mus tsuj kuv tus txiv taub hau. Tab sis kuv hais rau sawv daws hais tias yog kuv tus txiv no zoo zoo neej es nws yeej mus khwv rau kuv noj, es kuv yog ib tug niam tsev kuv zov vaj zov tsev, es kuv tus txiv yeej khwv tau rau peb cov niam tub noj thiab kuv tus txiv yeej tsis muaj mob muaj nkeeg, es yeej tsis muaj txoj kev cuam tshuam nyob hauv yus lub neej, es kuv cia li mus ua li ntawd no mas kuj yog kiag li nej hais na. Tab sis qhov kuv ua no no mas nej twb tsis tau nrog kuv nyob kuv lub neej, nej tsis paub, nej tsis tau rau kuv xav khau nej tsis paub, es leej twg rau kuv xav khau lawm thiaj paub na. Txhob lam tau lam hais lus saib tsis taus kuv. Kuv yog ib tug niam tsev, kuv tus txiv raug mob lawm, nws kuj txom txom nyem siab ntsws, nws kuj twb tsis zoo li luag tej lawm, lub hlwb los twb tsis khiav lawm. Pw rau kuv tu tau muaj ib lub xyoos, thiab tsis tag li ntawd, tseem muaj cov me tub me nyuam tsis pom txog kuv txoj kev kho mob, tsis pom txog kuv txoj kev khwv, tsis pom txog kuv lub neej txom nyem, es ib leeg xav tsim ib yam rau kuv xwb, ua rau kuv tau kev tw, ua rau kuv txom nyem siab ntsws heev. Kuv thiaj li tau mus nrhiav nyiaj nrhiav txiaj los kho kuv tus txiv xwb. Yog nej cov poj niam nej hais npaum li ntawd na, yog nej cov poj niam ua tsis tau, ces nej yeej hais tias yog tim kuv xwb. Tab sis yog nej cov poj niam thiab nej lub neej ces yeej txawv kuv lub lawm ntau, vim hais tias nej txoj yug me tub me nyuam lawv tsis los rhuav tshem nej, lawv tsis los tsim txom nej, ces nej tsis paub txog kuv txhais khau mog ib tsoom me txiv tsev thiab cov niam tsev. Tej kev nyiaj txiag nej tseem tsis pab kuv los thov kom nej txhob muab hais rau kuv, vim hais tias kuv yog ib tug niam tsev kuv yeej pom tau hais tias nyiaj txiag kuv yeej khwv tau na. Tsis yog kuv khwv tsis tau es kuv yuav tos sawv daws pab, kuv yuav thov sawv daws xwb. Kuv tus txiv thiab kuv wb ua lub neej los laus nkoos li no, wb yeej tsis tau thov leej twg tau ib pob ib thooj, los leej twg yeej tsis tau pab wb ib pob ib thooj, es yuav pab yam dawb dawb do do. Qhov luag yuav pab yus ces luag twb vam yus yam hais tias yus pab tau luag, yam hais tias hauj lwm luag ua tsis tau lawm, es yam hais tias yus pab tau luag ntawd yog yam muaj nuj nqis tshaj plaws, mas luag thiaj li yuav pab yus xwb. Yus pab luag 100 npaug mas luag nyuam qhuav pab yus yog 50 npaug xwb. Yus pab luag 1000 npaug mas luag nyuam qhuav pab yus yog 100 npaug xwb. Nws muaj txoj kev zoo li ntawd, ces kuv thiaj li yuav los qhia qhov tseeb rau nej hais tias nej tsis pab nyiaj rau kuv los kuv tsis tu siab, vim hais tias tej kev nyiaj txiag pab ces kev nyiaj, kev iab kev daw, kev kua muag poob kua muag daw xwb. Ho qhov kuv khwv hauv kuv lub neej xwb, kuv yeej tsis tau hais tias yuav txom txom nyem yuav thov txhua leej txhua tus pab txhua lub niaj txhua lub xyoo. Kuv yeej txawj mus ua noj ua haus, yeej txawj mus tu nyuj sib nraus, txawj mus ua noj ua haus xwm teb xwm chaw. Txawm nej khwv tau ntau los kuv yeej khwv tau ib nrab thiab. Es ib tsoom me txiv tsev, kuv pom tau hais tias nej rov qab muab kuv cov lus coj los tso, nej rov qab muab tshaj tawm hais tias kom txhob pab tus niam tsev zoo li kuv no. Kuv yeej pom tau lawm hais tias txhua leej txhua tus ntxub kuv, vim yog hais tias ntxub qhov kuv txoj kev ua yuam kev, es tsis pom, es sawv daws tsis pom hais tias kuv txom nyem siab ntsws, es sawv daws muab coj los hais kom kuv paub hais tias kuv txoj kev txhaum yog qhov twg. Tab sis kuv yeej hais rau nej hais tias kuv laus lawm, kuv muaj hnub nyoog lawm, kuv yeej paub kuv txoj kev txhaum thiab txoj kev tsis txhaum. Yog hais tias thaum yus mus mag ib tug rooj ntxiab lawm na, ces nws yuav tsis zoo, ces yuav tsis zoo thau, thiab yuav dim rooj ntxiab ntawd los yeej yog mob laug kawg kiag nkaus, thiaj li yuav rov qab los fwb tau yus tus kheej. Tab sis kuv yeej txaus siab los fwb kuv tus kheej kom rov qab zoo li qub. Txawm kuv tsis tau ib tug txiv zoo zoo, tsis tau ib tug txiv txawj txawj ntse, thiab tsis tau ib tug txiv kom tseem ceeb los kuv yeej nyob kuv li no tau. Es kom nej nyob xeeb, nej txhob muab kuv lub koob lub npe coj los txo txo thiab. Txawm hais tias cov poj niam nej pom deev kuv xwb, nej twb ntaus nqi phem rau kuv los kuv yeej cia nej ntaus nqi tau rau kuv na. Kuv yeej txaus siab txhua yam kuv ua txhaum. Kuv yeej yog ib tug poj niam txaus siab txhua yam hauv kuv lub neej. Lawv txawm tsis yuav kuv es lawv tseem muab kuv nrauj lawm los kuj yog ib qho zoo rau kuv tus kheej, hais tias kuv dim txoj niag kev nyuaj siab, txoj niag kev ntxhov siab. Ho txawm lawv ho tsis nrauj kuv los kuv yeej zoo siab hais tias kuv tau ib lub neej zoo ua. Es kuv ua ib tug niam tsev nyob kuv lub siab yeej meem loj nteev txais tos cov neeg ua phem rau kuv thiab txhob cem cem kuv thiab os ib tsoom me phooj ywg. Yog leej twg tso tau kuv xaiv khau lawm, leej twg los yeej tsis xav mus kev li na. Leej twg los yeej tsis xav mus kev vim hais tias kuv xaiv khau no mas mob ko taw kawg nkaus li. Vim hais tias muaj pos chob ntau ntau tus kawg. Thaum kuv rau kiag mus kev lawm ces yuav ua rau kuv sab ko taw no mus tsis taus li. Yog vim li cas? Yog vim yus lub cav tsis ua hauj lwm lawm ne. Yus lub cav tsis ua hauj lwm lawm ces lub plhaub yuav tsum mus tsis tau nrog lub cav xwb, ho lub cav ua hauj lwm lawm ces lub plhaub yuav tsum mus tau xwb. Nws zoo li ntawd. Txhua yam sawv daws yeej hais kuv los lawm ntau ntau kawg. Tus hais tias kuv yog ib tug poj niam tsis tseem ceeb, es kom sawv daws txhob xyaum kuv no ces kuv hais rau nej hais tias nej txhob xyaum kuv nawb mog nej cov niam tsev. Nej kav tsij yeej meem mus khwv khwv rau nej tej me tub me nyuam noj, es nej txawj txawj coj nej tej me tub me nyuam thiaj li hlub tau nej, ho nej txawj coj nej tus txiv thiaj hlub tau nej. Es ntawm kuv no muab ua ib daim iav rau lub teb lub chaw sawv daws ntsia thiab sawv daws tsis txhob xyaum, es kom sawv daws muab kuv txoj kev txom nyem siab ntsws no coj los ua ib qho kev kawm xwb. Txawm hais tias kuv no yog ib tug poj niam tha mab das li no xwb los kuv ua lub neej kuv yeej noj nyog nyob nyog thiab kuv yeej tsis yuav npaum li nej hais thiab nawb mog. Kuv cov phooj ywg txhua leej txhua tus, kuv hais rau nej hais tias nej yeej txhawb txhawb nqa kuv nyob rau saum huab saum cua no yam ntu zus kawg. Tab sis tus hais zoo rau kuv ces yeej muaj ib tug xwb, cov hais zoo rau kuv ces yeej muaj ib tug nkaus xwb, cov hais phem rau kuv ces muaj 99 feem pua lawm. Tab sis kuv twb tseem tsis tau me siab ne, es nej tseem siv me siab hais tias tsam kuv tuaj thov nej noj nej haus thiab no mas, qhov no yeej yog ib qho kev nej ntshai kuv kawg nkaus li. Tsis hais tias kuv thov tus twg es tus ntawd ntshai xwb, tag hlob tag yau kuj ntshai kawg nkaus thaum yus lub neej puas lawm. Yus tsev neeg thiab yus cov muj khub ib txwm noj ib txwm haus ib txwm coj caum yus, es lawv yuav hais tias yus lub neej zoo lawm ces xyaum yus, ho yus lub neej tsis zoo ces kom txhob xyaum. Yus yeej paub hais tias yus tsoom me phooj ywg yeej tsis nyiam yus, yeej tsis hwm yus lawm. Thaum yus lub neej puas lawm ces lawv yeej muab yus tso tseg txhua yam rau tom qab tag nrho. Yus tej viv tej ncaus los luag cia li xav phem rau yus, luag yeej tsis kam tuaj koom yus li. Tab sis kuv tus niam tsev no, kuv siab loj loj, yog nej ces nej twb dai tuag lawm na. Tab sis yog kuv ces kuv yeej tsis dai tuag li os, vim hais tias ua neeg nyob no yeej muaj qhov ntug ntug, yeej muaj qhov nqia nqia, txog ntu nqia ces nws mam nqia xwb, txog ntu ntug ces nws yeej ntug na. Muab piv li txoj lus hais tias ib txhia ua lub neej muaj muaj thaum ntej, ces me tub me nyuam lawv tsis txom nyem, lawv tsis nco qab txog hais tias tsim txiaj es mus kawm ntaub kawm ntawv los tuav niam txiv lub meej mom. Niam txiv tseem txi txiaj los tos nco tej me tub me nyuam haus yeeb haus tshuaj tag, txom nyem tag los kuj muaj. Ho peb cov ua neej ntev ntev es ua khwv tau kaum tawm xyoo yus mam li muaj, los yog hais tias yus mam li zoo rau ntu laus, los yus twb tsis tau pom tau hais tias tom ntej yuav zoo li cas, tuav tsis tau yus lub sij hawm, tuav tsis tau yus lub caij lub nyoog zoo, txog qhov puas ces puas kiag lawm xwb. Kuv pom cov khub niam txiv txawj sib hlub kawg, tab sis thaum kawg tus txiv mus deev hluas nkauj lub neej puas, tus niam mus deev hluas nraug ces lub neej haj yam puas. Sim neej no txoj kev ua lub neej tsis yooj yim na. Txiv neej siab phem phem li os, txiv neej mus tham hluas nkauj es tawm rooj plaws mus tham hluas nkauj, nqa nyiaj nqa txiaj mus siv yam siab zoo zoo rau tus sab nraud. Tab sis hauv lub vaj lub tsev lawv tsis hais qhov yus txom nyem li. Kuv yog ib tug niam tsev kuv kheev paub los, yus tseem yog ib tug niam tsev txi txiaj yus tus txiv mus tham hluas nkauj, Yog yus mus hais rau tej kwv tej tij ces tej kwv tej tij yeej hais tias lawv yog txiv neej, lawv mus ua, lawv mus los yeej tsis ua li cas. Tej kwv tej tij pab tag nrho yus tus txiv na, ho tej nkauj tej muam los pab tag nrho yus tus txiv. Muaj 100 leej no mas muaj ob leeg thiaj li hais rau yus hais tias nws yeej tsis zoo thiab nws thiaj mus ua, es peb mam li hais nws, luag thiaj li tuaj yus tog xwb. Ho muaj 98 leej ces lawv yeej tsis pab yus. Ho yog hais tias yus mus ua txhaum kiag xwb mas khib tag nrho kwv tij, khib tag nrho neej tsa, khib tag nrho tus hlob tus yau, yeej tsis muaj ib tug yuav hais lo lus zoo rau yus, twb yog ntshai yus tshaj plaws, tsim yus kom yus tuag nyoos. Tab sis kuv yog ib tug niam tsev, kuv txom nyem siab ntsws txaus los leej twg yuav tsim los kav tsij tsim na, tsuav nej txhob muab kuv tua xwb lawm. Nej yuav tsim li cas los tsim, nej txhob muab kuv tua. Kuv hais rau nej hais tias tej zaum nej tua kuv los kuv mus txog saum ntuj kuv yuav los tos kom tau nej thiab na. Nej tua kuv yam tsis muaj kev txhaum ces mus txog saum ntuj ces kuv yuav los tos nej thiab. Nej twb pom tau hais tias ib khub niam txiv na, tus txiv chim siab, tus txiv tseem muab kiag tus niam, ib yam tias khub niam txiv nram av liab na, nej niaj hnub tham ntu zus, muab tus niam tua tuag kiag rau ntawm chaw lawm, tus txiv tseem khiav mus. Los yeej muaj ib hnub twg lawv yeej yuav tsum ntes kom tau tus txiv xwb. Txawm tias ntes tsis tau los nws yeej poob rau txoj niag kev phem mus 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 ces yeej yuav npam, yeej yuav poob rau qhov niag kev phem kev tsis zoo xwb, nws yeej tsis kaj siab ua neej. Es peb ua tib neeg nyob no, yog yus tham luag, yus tham rau qhov yog xwb ces kuj tsis ua li cas, tab sis yog yus tham tshaj tshaj rau tus uas nim no txhaum ntawd na, ces ua ua txog thaum kawg los yus yeej yuav muaj ib qho cuv oj thiab no na. Thiab kuv hais rau nej cov niam cov txiv los yog cov phooj cov ywg nyob rau saum huab saum cua no, ua cas xws li hais tias khub niam txiv sib tua ntawd nej twb tsis tau paub qab paub hau tab sis nej hais khuv xim tus niam tsev ntawd kawg nkaus. Thiab tus txiv tsev tua tus niam tsev yog teeb meem dab tsi, nej twb cem tus nyob xwb, nej twb tsis cem tus tuag. Kuv li, kuv yog ib tug niam tsev, kuv twb tsis tau tuag, kuv tseem nyob, tiam sis cov yeeb ncuab ua loj tsov kiam tsuab rau kuv, lawv twb tshuav muab kuv tua lawm xwb los twb tsis muaj ib tug twg yuav hais tau, twb tsis muaj ib tug twg yuav los pab tau kuv, tsis muaj ib tug twg yuav xav tuaj kuv tog. Es yus tseem tsis muaj nqi ntag, es ua neeg nyob no yus yeej tsis muaj nqi rau thaum yus ua neej nyob li os. Puas yog? Thaum yus tuag kiag lawm es tsis hnov ntsej tsis hnov muag tsis pom lawm, es nej tsis tau pom nws tag ib txhis lawm mas nej thiaj qhuas tias tus ntawd zoo thiab, tus ntawd mas thiaj yog ib tug neeg nej pom hais tias zoo tshaj plaws nyob rau nej lub zais muag xwb. Peb ua neeg nyob, cas thaum ua neej nyob tsis sib hlub, tab sis cas thaum ib tug tuag kiag lawm es ho tuaj quaj tuaj nyiav, ho tuaj khuv xim, ho tuaj xyuas hais tias zaum no tag lawm. Piv li hais tias tus niam tsev tuag nyob rau nram av liab nrad, tus txiv tau muab nws tua kiag. Thaum tus txiv tseem tab tom muab nws caum kiag ntawd xwb, sawv daws pom los sawv daws yeej tsis kam pab hlo li na. Sawv daws yeej tsis pab nws hlo li mas nws qw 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 qw, nws quaj quaj yam txaus hlub kawg nkaus, tab sis cov nyob ze ntawd yeej tsis hais tau ib lo, yeej tsis kam pab li ntag. Ho thaum tuag kiag es tus niam vau hlo ntawd ntshav liab vog ntawd lawm, mas tus niam los nias plab, tus niam los quaj los muaj, tus niam los pab teg pab taw li cas los muaj tag. Peb ua Hmoob nyob ces peb lub siab zoo li no tiag. Thaum ib tug tuag kiag lawm ces thiaj los hlub los quaj xwb os. Thaum tus ua neej nyob es tseem raug kev txom nyem, luag tej txhob txwm ntsib, muab txoj niag kev phem phem rau tus neeg zoo es muab txoj niag kev, muab lub niag nra phem phem sawv daws twb ev tsis tau coj los nog rau tus Tus es zoo ntawm ev los nej yeej tsis pab li, nej yeej tsis xyuas li. Nej tas zog cem ntxiv tsub ntxiv, tas zog muab tsim ntxiv kom tuag mus xwb no na. Peb Hmoob tsis txawj sib hlub piv li hais tias ib tug tuag kiag lawm ces me nyuam ua ntsuag ces sawv daws niam sib tw plhws cov me nyuam hais tias hlub nej niam thiab hlub nej kawg nkaus. Ho ntawm kuv thiab kuv cov me nyuam, ib sij huam kuv tus txiv ntawd ruam tag, tsheb tsoo nws, nws ho ruam tag, lawv ho muab nws coj mus nrog lawv nyob lawm, kuv cov me nyuam nrog kuv nyob. Mas nyas quav txias cem kuv xwb, nyas quav txias ntxub kuv, nyas quav txias tua kuv pov tseg. Txhua leej txhua tus lub siab phem npaum li no ntag. Peb Hmoob txawm tsis muaj qhov sib hlub tiag tiag li. Thiab txawm muaj cov ib tug txiv neej nws nyob rau sab Amelikas teb, kuv tau qhib nws tau muab kuv tso rau saum YouTube, nws tshooj YouTube hais tias kom sawv daws txhob pab nyiaj pab txiaj rau kuv, yog tias pab tau rau kuv lawm ces lawv cov niam tsev yuav ua li kuv no mas kuv hais rau nej hais tias yog nej hlub hlub nej cov niam tsev, tsis muaj hnub nej cov niam tsev ntxeev siab rau nej na. Ho yog nej tsis hlub ces nej thiaj li ntshai hais tias tsam ntxeev siab rau nej xwb. Ntawm kuv tus kheej no ces vim yog kuv mus raug rooj ntxiab lawm xwb os. Es nej txhob ntshai ntshai kuv, nej muaj lus dab tsi los nej yeej meem hais kuv rau saum huab saum cua, kuv yog ib tug niam tsev uas yuav tsis muab nej cov lus coj los hais yam phem phem thiab yuav tsis muab coj los hais yam zoo thiab. Yog nej hais zoo rau kuv lawm ces kuv yeej hais zoo rau nej kawg. Ho yog nej hais phem rau kuv ces thaum kuv ua tsis tau kuv yuav teb rau nej thiab. Ib tsoom me kwv tij nyob qab teb qaum teb tag nrho, txhua leej txhua tus nej yeej pom tau hais tias kuv thiab kuv tus txiv wb lub neej txom txom nyem thaum hauv paus, tab sis yog vim lub ntsis no mus tsis tau, yog vim tej yeeb ncuab ntawd xwb tiag. Vim hais tias tej yeeb ncuab ntawd nws muaj ntau ntau niaj ntau xyoo los lawm, lawv kuj yog tias muab wb lub neej rhuav tshem txhua niaj txhua xyoo ua rau wb tsis kaj siab, ces nws muaj nws tus ua rau wb lawm xwb, wb lub neej thiaj puas tag los sawv daws yeej tag kev cia siab yeej cem wb kawg nkaus li. Yam hais tias raug cem loj tshaj plaws, rhuav tshem loj tshaj plaws ces yog sawv daws cem kuv hais tias kuv tsis pom kuv lub neej es kuv lub txim txhaum. Tab sis lub txim txhaum nws muaj nws na, es qhov txhaum ces cia hais qhov txhaum xwb. Qhov uas sawv daws yuav muab kuv cem txhua tsav txhua yam es nyuj qua nce nees, los yog hais tias nyuj qua ntse zis nees, yam li ntawd no ces sawv daws yuav tau saib qhov tseeb thiab. Vim hais tias txoj cai me tub me nyuam ua rau niam txiv nws tsis muaj na, nej tsis tau pom lub neej zoo li no na. Yog hais tias nej cov me tub me nyuam hlub hlub nej lawm ces nej tau lub neej kaj kaj siab kawg na. Ho yog tias leej twg tau es cov me tub me nyuam tsis hlub niam hlub txiv, es tseem yuav los muab niam txiv lub neej rov qab ua tsov ua rog thiab ces yog ib yam uas sawv daws yeej tsis xav pom yeej tsis xav hnov hlo li na. Yog ib yam uas an tab lais nyob rau lub neej, saum lub neej yuav mus ua lub neej es yuav tseg tej me tub me nyuam ua ntsuag zoo li yam kuv pab no na. Kuv pab me nyuam no tseem me me tsis tau paub tab, twb tsis tau puv 18 xyoo yog tsib leeg. Tab sis hnub no sawv daws txaus siab cia kuv pab me nyuam ua ntsuag tiag tiag, sawv daws txaus siab cia kuv no yog ib tug niam tsev poob mus rau qhov taub lawm tiag tiag es sawv daws yeej tsis npo li lawm. Los kuv thov txim rau ib tsoom phooj ywg cov muab kuv txhub txhub rau qhov ploj qhov tuag. Nej tseem txhub kuv npaum li no lawm xwb lauj, es kuv yuav los nyob ua ib tug niam tsev zoo es ntsia kuv cov me nyuam nrog lawv ua lub neej thiab, es seb lawv ho hlub mus txog txij twg thiab ho kuv ho mus ua lub neej es kom nej ho ntsia kuv thiab seb kuv ho puas yog ib tug niam tsev pov txim txiaj li qhov nej hais thiab. Yog kuv tsis yog ib tug niam tsev txim txiaj no los nej yeej tseem yuav hais kuv thiab. Kuv yeej nyob hav rau nej hais tias kuv yog ib tug niam tsev uas tsis tshua txawj hais lus na, leej twg pom los yeej hais tias kuv yog tus niam tsev ruam ruam. Tiam sis kuv yog tus niam tsev ruam ncaj ncaj tsis paub mus nrhiav plaub nrhiav ntug rau leej twg. Yus mus pom ib co phooj ywg yus twb ntshai ntshai tsam lawv tsis nyiam yus, yus twb hwm lawv kawg nkaus tab sis txog thaum kawg tsuas muaj teeb meem. Mas yus ua ib tug neeg nyob yus yeej tsis yog xub tsim lawv, yog lawv xub tsim yus xwb mas thiaj li yog ib qho kev ncaj kev ncees. Yus yog ib tug txhob tsim lawv, txhob hais phem rau lawv, cia lawv hais phem rau yus ua ntej. Yog lawv tsis txaus siab rau yus yam twg yus hais yam ntawd xwb. Tiam sis kuv ua neeg nyob no kuv yeej paub txog hais tias Hmoob lub siab phem phem na, yus txawm ua zoo zoo los thaum kawg yeej tsis tau qhov zoo li na. Es kuv los nrog ib tsoom phooj ywg tham pem li no xwb, muaj sij hawm peb mam rov qab sib ntsib dua. Nyob zoo rau peb tsoom niam tsev na.